Дын жырттон мемӕ ма ноджы искӕй ракӕна. Фен тасу мӕ хъуыр-хъуырмӕ хъус. Сӕнчы ныхасмӕ ма-иу байхъусут иуӕй хатт. Кӕд уӕ фӕндыди ӕмӕ бандитты рцахсын, уӕд нӕма чи сты, уый базыдтаиккат ӕмӕ стӕй архайдтаиккат зондӕй. Эстатич, эстатич. Мах зыдтам, фӕлӕ бынтондӕр нӕ сӕрызонд схӕццӕ и. Иу гыццыл фӕрӕдыдыстӕм, гыццыл. Куыд? Цы загътай? Сайгӕ ма мӕ ма кӕнут. Сымах сӕрызонд кӕд уыди? Сымах тыххӕй мыл нӕхъӕн органты кусджытӕ худгӕ кӕнынц ӕмӕ мӕ ноджы ӕз... Хатыр, алло, зӕрдӕ, мӕнӕ истатич не мӕ мӕ нырма нӕ фӕсис. Фӕстӕдӕр, шайа, хъусын дӕм. Омӕ уын уый зӕгъын. Эстатич слушает. О, мӕнӕ хӕс. Алло, нӕ мӕ зӕрдӕ нырма не зонын, шӕмӕн нӕ фӕуд кӕнын, нӕ ӕвдӕлы, фӕлӕ ма фӕстӕрдӕм мӕ хъуыддаг азуры. Бузныг, хистӕр. Тынг стут, ра. Бафснайут ам алчидӕр. Райсом ме стъолыл рапорттӕ куыд уой. Ӕмӕ ӕз та хъуамӕ сымахӕн ног куысты бынӕттӕ ссарон. Базонут ӕй, кӕм кусджыстут сымах? Ӕррадоны. Хатут! Нӕ крутой опертӕ та движениты сты. Цытӕ уацы хатт Рам ӕмӕ Шия? Тедо ӕмӕ Симон. Тедо ӕмӕ Симон. Ус-ма, дӕхӕдӕг ӕрымысыдтӕ. О, мӕхӕдӕг, Пока Тедо ӕмӕ Симон. Кӕй естестут? Мӕ нырма кӕм и? Шевӕдӕ, бафснӕ мам. Давай. Ды полтӕнахс. Мусор дӕр иу акал. Ста машинӕ ма кӕс. Хорз.